Pamiarsa, sawatara 50% surat suara Dewan Perwakilan Rakyat utawi DPR RI sampun puput kalipet ring gudang Komisi Pemilihan Umum utawi KPU Kota Denpasar. Proses pelipatan inucap kamargiang olih 117 diri relawan daweg tanggal 9 Desember né lintang, indiké inucap kawedarang olih Ketua KPU Kota Denpasar, Dewa Ayu Sekar Anggraini. Wedarang yéning kawéntenan surat suara katrima olih KPU Kota Denpasar ring tanggal 6 Desember sané lintang. Selanturnyané paiketan dané ngawit mataki-taki nyiagayang proses pelipatan ring gudang KPU Kota Denpasar, GOR Kompiang Sujana. Salami petang rahina, ping pamarginnyané kapanggih 1158 surat suara rusak. Raris kawéntenan surat suara DPR RI sané katrima KPU Kota Denpasar wénten langkungan 500.000 lembar surat suara. Selehin saking pamargi inucap katarkayang proses pelipatan surat suara DPR RI pacang puput malih tiga kantos petang rahina pungkuran. Majanten proses pelipatan pacang kalanturang ring soroh surat suara DPRD Provinsi Bali. Asapunika taler kawéntenan pemilih sané katureksain ring KPU Kota Denpasar pinaka daftar pemilih tetap DPT tanggal 21 Juni warsa 2023 wénten langkungan 11.000 diri pemilih. Raris majeng daftar calon tetap DCT DPRD tingkat Kota Denpasar wénten 1084 diri calon legislatif. Eka Adiasa, Bali Post, nguningayang.